Ech erënnere mech, datt déi Partei eng Kéier ugetrueden ass, fir fir d'Grondfräiheeten anzetrieden. Haut ass et déi Partei, déi en Text hei virleet, fir d'Grondfräiheeten anzeschränken. Wat mir erwaarde vun der Regierung, dat ass, fir zu Bréissel Nee ze soen. Wat ass iwwerhaapt d'Base légale? Am Gesondheetssecteur huet d'EU keng Kompetenzen. Wann Lëtzebuerg Courage hätt a sech géing zu deem bekennen, wat jo hei anscheinend gewollt ass, da soll en sech am Conseil iwwerstëmme loossen. Da soll d'Regierung heihinner kommen a soen, Mir hu gekämpft fir d'Fräiheeten, mir hu gekämpft a mir sinn iwwerstëmmt ginn. Da weess éischtens jidderee wou d'Regierung steet an zweetens wësse mer, wat d'Europäesch Unioun fir e Charakter an dëser Fro huet. Et gëtt keng Sécherheet, weder bei zentraler nach bei dezentraler Datespäicherung. Mir wëlle keen elektroneschen Tracing. Mir wëssen, datt mer doran an en Iwwerwaachungsstaat ginn. Wa mer eng Kéier esou e Monster aféieren, wësse mer net, wat dermat geschitt. Jidderee seet eigentlech Prinzipien, wou gläichzäiteg hei weist, datt en ëmfält ënnert deem geréngsten Drock, dee kënnt. Well et ass jo och dat, et ass dat Ëmfalen, wat mech hei stéiert. Wann et un europäeschem Niveau gewënscht ass, jo, dann ass et jo net méi fräiwëlleg. Dann ass et keng Fräiwëllegkeet, fräiwëlleg gezwongen. An do hätte mir gär eng Regierung, déi opsteet a seet, Mir maachen dat do net mat. Fir eis sinn déi Grondwäerter, de Schutz vun der Privatsphär, de Schutz vun der Beweegungsfräiheet, dat ass eis einfach derwäert, datt mer géint den europäeschen Drock uginn. A loosst Iech iwwerstëmmen, Här Bettel oder d'Madamm Gesondheetsministesch, jee nodeem a wéi engem Conseil dat ass, a weist eis, datt Der fir déi Fräiheet asteet, vun där Der sot, Dir géingt se nach héich halen. Mir als adr si kloer, Mir si géint eng Tracing-App. Ech soen Iech Merci. D'Eiser huet elo 4 Minutten driwwer geschwat, wat alles net an dëser Motioun steet. An ech wollt e froen, ob en dann och 4 Minutten Zäit geholl hätt, fir déi Motioun ze liesen an ze verstoen, wéi Fräiwëllegkeet dann elo e bemol soll zum Zwang ginn. Ech hunn et logesch, well en huet sech jo op Logik baséiert, net verstanen. Dofir, Här Kartheiser, ech géif ganz gäre wëssen, wéi dann Fräiwëllegkeet zum Zwang gëtt. Här President, dat heien ass elo e Cours a Logik fir eis Piratekollegen. Ech hunn hei eng Motioun, déi d'Pirate viru Kuerzem hei tabléiert hunn, an ech liesen Iech elo mol Sätz vir. Ween se als éischte versteet, gewënnt eng Pizza mat mir, soubal d'Restauranten erëm op sinn. Dat wëllt keen, Här Kartheiser, dat wëllt keen. Aus dëse Grënn. Mir sinn hei nit mat enger Tombola. Lo lauschtert, lo lauschtert mol no, wat eis Piraten u Logik produzéieren. Aus dëse Grënn invitéiert d'Deputéiertechamber d'Regierung, keng obligatoresch Tracing-Apps säitens der Regierung zu Lëtzebuerg zouzeloossen. Jo, ass se da elo obligatoresch säitens der Regierung oder wat ass déi genee Interpretatioun vun dësem Saz? Och bei volontairen Applikatioune säitens der Regierung keng zentral Späicherung vun Donnéeën zouzeloossen. Wa se dann obligatoresch ass oder privat, ass et dann erlaabt? An esou eng Partei, déi an zwee Sätz 4 logesch Widderspréch produzéiert, brauch eis net ze froen, wéi Logik produzéiert gëtt oder wéi se ze interpretéieren ass. Här Clement, ech géing Iech bieden, gitt zréck an déi elementar Logikschoul. Oh jo, gutt, dofir sollen al wäiss Männer keng Gesetzer iwwer den Internet maachen.